Was is eigentlich 59? Wahrscheinlich net, oder? Club of Go. Ja, loss en do. Der is schon wieder fertig. Enorm. Ja, das heißt, ich prügel gleich den Lamps dann durch. Oh, das is dann Schicht im Schacht. Ja, das heißt, ich muss wieder in die Mine um. Zum Abbauen. Also, vier noch. Das is echt schon e lästige Prozedur, aber die hilft nix. Sonst krieg ich keine Steine. Was sagt er dann? Ach so. Ja, gut. Also, Teppich hab ich, oder? Meine Fenster genauso. Okay, Kastl, da bin ich schon wieder. Ein bissel Fenster. Wo wollt denn die haben? Mit den Eisenslabs. Ah, da wollt das. Ja gut, die muss ich später zubauen, gell? Schaut aus wie Kraut und Rüben. Das is genauso. Eine Katastrophe. Und da hinten wollt er Fenster haben. Ganze Ladung. Was mach ich denn da? Normale Fenster mit Glas. Bist du bescheuert? Scheiße. Ja gut, hilft nix. Ja gut, mit einem Stor haben. Den hab ich leider nicht im Angebot. Dafür hab ich einen Teppich. Weg das. Oh. Arthurs Tafelrunde. Ja, da ein bissel Gerät-Zeug. Moss Torch. Da oben. Achso, die hängen schon um. Wie kommt die da auf? Holztreppen. Haben wir sowas? Ein paar haben wir noch, gell? Das war's schon. Also bist du her. Steintreppen. Oh Gott, schon wie beschissen das is. Ja, da muss ich gescheit noch bessern. Was soll denn das sein? Plumpsklo. Wobei, es kann der Turm sei schon. Es wird der Turm des Grauens. Da sagt er. Kann ich da noch mehr? Scheiße. Out of Stone. Die könnt ma aber, wart einmal. Ich könnt eigentlich gleich dort weiterbauen, ha? Dass ich mir den Eingang fertig krieg. Das Problem ist, dass ich an jede Ecken bau. Noch Fackel? Nicht gut, oder? Scheiße, da fehlt der Stor. Wo ist der Teppich? Schön, siehst? Scheiße. Da fehlt auch ein Fenster. Oh Gott. Der lässt böse aus. Also einen Zaun hab ich noch. Ja, das ist die Frage, wie komm ich da rauf? Pass auf, eine Leiter. Was möcht er da? Obsidian Stairs. Ein paar hab ich noch. Ja, da möcht er wieder Steine. Scheiße. Ich hab natürlich alles verbraten. Wobei, ich kann mir noch welche craften. Geht schon. Ja, ich mach mal, so viel wie's geht. Maximale Ausbeute. Ja gut, das war's. Pass auf, Steine. Moment, Deckung. Und damit das letzte Mal wieder. Wobei, die sparen wir noch. Nein, da unten hin. Aha, da schau her. Geht nämlich da um mich. Zu meinem Vergnügen. Ja, da haben wir einen Hebel, damit wir Steintreppen haben. Oh Gott. Ja, und da geht's wieder runter. Aber grad wenn man a Leiter hätt. Pass auf, a Leiter. Die könnte man sich noch craften, oder? Nicht das. Scheiße, kann ich nix mehr. Alles geht mir aus. Geht dann bis daher, gell? Ja, das is der Zaun. Ja, so mal her, Dramatik pur. Was hat er dann da? Da fehlt wieder was. Pass auf. Da möcht ich auf jeden Fall en Zaun haben. Und da Loater. Nein. Woher? Oh. Das nimmt dramatische Ausmaße an. Jetzt wird man nämlich, wo sind wir denn? Scheiße, das war's mit dem Zaun. Okay, Leute, wir brauchen jetzt dann Treppen und Slabs. Und en Zaun brauch ich. Warte mal. Da kann ich ein paar Fenster haben. Ja gut, grad is es provisorisch, gell? Ja, da fehlt was. Ja gut, heftig. Scheiße, ich bin runnergekommen. Vorsicht, ich komme. Pass auf, was haben wir gesagt? Jetzt brauch ich dann Treppen. Warte mal, hoppla. En Teppich lass ich da. Die Steine lass ich auch da, denn ich muss einmal in die Höhle. Also in die Steinmine. Ich brauch nämlich dringend Steine, gell? Ich hab nix mehr. Was sagt er? Eine Kiste, ha? Habt ihr schon gesehen? Dem Adlerauge entgeht nix. Ja gut. Wobei, nimm das mit. En Tannerzapfen kann ich noch brauchen. Der Tannerzapfen. Wo haben wir den versteckt? Bei den Pflanzen? Schon, gell? Peakstone. Den kennt ich eigentlich da lossen, oder? Pass auf, wie schaut denn aus mit Wachs? 329, ja gut, das langt. Jetzt brauch ich allerdings mei Holzklump. Woodwool. Hammer en Woodfloor? Scheinbar net. Ja gut, hammer net. Da is er. Der Herr Doktor Woodfloor. Slabs hammer. Ja gut. Jetzt werre mer mal in die Steinmine schauen. Ich brauch e paar Stoaner. Zum eine Schicht im Schacht mitbauen. Steinmine, ich komme.